wedi chwarae'r gêm ers 91. Nes i ddechrau mas o ben fy hun, yna nes i sefydlu fy nhîm, gollwng y bom ar y sîn. Ond nawr dwi'n ôl, ond dwi ddim angen criw, achos dwi'n griw byw yn fy hun. Na, dwi ddim yn ymddiheiro am weithredoedd o'r gorffennol sy'n dal i adseinio. Gwrthod bod yn bybed unrhyw dickhead sy'n trio cymryd yr awenne, meddwl allan nhw dynnu'r llunellau, achos fi o'r puppetiwr a dwi'n galw bob shot. Dwi'n cyfarth y poeri, dwi'n oddi ar regi i fy lot. Na i ddim meddwl diwedd ond dy alw ti'n got. Dwi'n gwneud beth dwi'n gwneud, a dwi'n gwneud beth dwi'n dweud. Dwi'n dweud beth dwi'n feddwl, a dwi'n meddwl beth dwi'n gwneud. Ac yn gyrru, dymlaen a symud erall i weithredu a gosod sylfaen. Dwi'n trin geiriau yn fy nghws, tra bod hyn vendettas yn atsain fo Bwled i geiriol sy'n dy fwrw di'n gelain. Mae rai wedi dweud fod fy sylwad yn hyn, ond dwi ddim yn meddwl fod yr ateb bod dod o farol drit, cos y meicer geiriadur yw fy unig arfer. Pam dwi'n mynd yn frwydr, dwi'n curo'r gore, rai ti eisiau drillio fi lawr achos dwi'n cario mwy o bwysau. Llawer wedi trio a methu seithi fi lawr gyda enwau a geiriau. Ond yo, pwy yw'r don, ti'n trio disio fi? Na'i jyst golyfu gen a edrych ar fy oriawr, cymryd y meic a fyddi di methu edrych yn rhywle ond ar y llaw. Ie, fel tampax sy'n signo, mae dy stil di'n llipa a gwan, dy odlen ffigach yn y bronau Jordan. So cefnol adre, chwarae gyda dy action man. Dwi'n gwneud beth dwi'n gwneud, dwi'n gwneud beth dwi'n dweud. Dwi'n dweud beth dwi'n feddwl a dwi'n meddwl beth dwi'n gweud. Dwi'n gweud beth dwi'n gweud a dwi'n gweud beth dwi'n dweud. Dwi'n dweud beth dwi'n feddwl a dwi'n meddwl beth dwi'n gweud. Bod yn grac ond dwi heb chwerwi, dal gynnau barch yna rai sy'n cyfri. Rhaid ti gadw dy bwyth, mae'n byd mor afiach, pawb yn esgus bod yn real, ond mae pawb yn siarad sothach. Dwi'n cadw fy ffrindiau'n agos, ond fy ngelynion yn agosach. Ar diwedd dydd, allu ddim prynu hygrededd, neu roi taliad miso lawr am HB dy agwedd. Mae'r byd yn llawn at gasr, felly troedio yn ofalus gymysg yn adredd. Allu di ffordio neud un cangymeriad mewn gwahanol amser neu wahanol leoliad, ond gwnaed o weithredoedd yn llawn arddeliad. Edrych i fyw fy llygad pan dwi'n siarad, darllena'r stori nid y ffocin pennawd. Nes i gymryd cam allan ar diwedd curiad, ond nawr dwi'n ôl fel ffocin Bwled. Dwi'n gwneud beth dwi'n gwneud a dwi'n gweud beth dwi'n dweud. Dwi'n dweud beth dwi'n meddwl a dwi'n meddwl beth dwi'n dweud.